Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sedang jemaah Jumaat yang dimuliakan Allah. Musibah adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala bagi umat manusia. Ujian tersebut dapat dilihat dari berbagai sisi dan jenisnya dan pada umumnya lebih disebabkan karena ulah kita sendiri dan ada pula yang merupakan ujian dari Allah. Allah berfirman dalam surah Ar-Rum ayat 41. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liudhiqahum ba'da alladhi ya la'allahum yarji'un Telah nampak kerusakan di darat dan di laut disebabkan ulah tangan manusia supaya Allah membuat mereka merasakan sebahagian dari akibat perbuatan mereka sendiri agar mereka kembali ke jalan yang benar Apapun jenis musibah itu tidak ada satu makhluk pun di dunia ini yang dapat lari dari qada dan kadarnya. Jika Allah sudah menghendaki, maka pasti hal itu akan terjadi. Manusia ditakdirkan untuk hidup dan juga mati. Manusia ditakdirkan untuk sehat dan juga sakit. Nabi-nabi yang sangat disayangi Allah Subhanahu wa taala sekalipun dahulu diuji dengan berbagai ujian berat. Apalagi kita hanya manusia biasa. Tidak ada di antara kita yang dapat menghindar dari ketentuan Allah ketika penyakit itu datang dan hadir di tengah-tengah kita. Allah berfirman dalam surah at taubah ayat 51. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi mu'minun. Sekali-kali, tidak akan menimpa kami, melainkan apa yang telah ditetapkan Allah untuk kami. Dialah pelindung kami dan hanya kepada Allah orang-orang yang beriman harus bertawakal. Virus COVID tidak hanya membuat orang takut, tapi juga telah berdampak pada aspek sosial dan ekonomi secara global, tak terkecuali di Aceh. Menurut data pada akhir Agustus 2020, terdapat 1,398 orang yang dinyatakan positif terjangkit COVID-19 dan 41 orang dinyatakan meninggal dunia. Berdasarkan fakta tersebut, patut kita camkan bahwa tingkat penyebaran virus ini sekarang sangatlah tinggi. Fakta ini bukanlah hal yang dapat kita biarkan begitu saja tanpa ada ikhtiar untuk mengatasinya. Lantas, apa yang dapat kita lakukan untuk menghentikan laju penyebaran wabah COVID ini? Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Secara ringkas, ada dua hal yang ingin khatib sampaikan dalam khutbah kali ini. Pertama, kita harus memperkuat ikhtiar terutama dalam mengikuti protokol kesehatan yang telah diatur oleh pemerintah. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik tentang perlunya ikhtiar, Rasulullah pernah ditanya oleh seorang lelaki, "Apakah dia perlu mengikat untanya sebelum bertawakal?" Rasulullah menjawab, ikatlah dia, kemudian baru bertawakal. Satu usaha nyata yang dapat kita lakukan secara mudah adalah memakai masker dengan sempurna yang menutupi hidung, mulut dan dagu. Terutama ketika kita berada di tempat umum atau sedang berada dalam jarak yang berdekatan dengan orang lain. Memakai masker telah terbukti sebagai salah satu cara untuk mencegah penyebaran virus COVID-19 dengan mempersempit jalan masuk virus atau tahun ini ke dalam tubuh manusia. Untuk itu, ingat COVID, ingat masker. Hadirin sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah. Untuk mewujudkan hal itu, tentu diperlukan tingkat kedisiplinan yang tinggi dari setiap orang untuk tidak saling membalimi. Hal ini sejalan dengan apa yang dirumuskan dalam sebuah kaedah fikih. La darara wa la dirara yang berarti tidak boleh melakukan sesuatu yang berbahaya dan menimbulkan bahaya bagi orang lain. Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 195. Wala tulqu bi aydikum ila at-tahlukah wahsinu innallaha yuhibbul muhsinin dan janganlah kamu jatuhkan diri sendiri ke dalam kebinasaan dengan tangan sendiri dan berbuat baiklah sungguh Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Dalam sebuah hadis dari Abi Hurairah yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yuridanna mumridun 'ala musihhin." Artinya, janganlah yang sakit dicampur baurkan dengan yang sehat. Anjuran atau perintah agama seperti yang terdapat dalam Al-Quran, hadis dan kaedah fiqhiyah yang telah khatib sebutkan tadi adalah memiliki nilai-nilai hikmah yang bertujuan untuk menjaga kemaslahatan manusia. Dalam agama kita hal-hal tersebut dikenal dengan istilah maqasid syara'iyah, yaitu rangkuman alasan terhadap pemberlakuan hukum-hukum syara' bagi kaum muslimin atau manusia pada umumnya. Di antara perintah tersebut adalah mempertahankan agama, jiwa, keturunan, harta dan akal. Jadi perintah untuk berikhtiar dan mempertahankan diri dari wabah COVID adalah bahagian yang tidak terpisahkan dari makasid syara'iyah. Oleh karena itu, ingat COVID, ingat masker. Sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah. Tidak ada istilah terlambat. Pentingnya meningkatkan daya tahan tubuh kita bukanlah sekadar basa-basi ahli kesehatan. Tetapi hal ini bahagian yang tidak terpisahkan dari anjuran agama sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam mukmin yang kuat jiwa dan raga lebih dicintai Allah daripada mukmin yang lemah hadis riwayat muslim namun perlu diingat ilmu kesehatan telah membuktikan bahawa orang yang daya tahan tubuhnya kuat meskipun mereka tidak menunjukkan adanya gejala apapun dapat juga menularkan virus kepada orang lain oleh karena itu Mari kita amalkan konsep ikhtiar yang telah diajarkan dalam agama kita. Marilah kita membatasi celah penyebaran Covid ini dengan memulainya dari diri kita sendiri, yaitu dengan memakai masker, selain juga melakukan upaya pencegahan lainnya seperti cuci tangan dengan memakai sabun, jaga jarak dan menghindari keramaian. Bila kita ingat Covid, maka ingatlah untuk memakai masker. Tak perlu gengsi, malu, takut diejek atau dicemohkan. Karena yang kita lakukan ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala untuk kemaslahatan diri kita sendiri, keluarga dan anggota masyarakat lainnya. Jangan juga kita mengejek atau mencemooh orang lain yang memakai masker. Kemudian yang kedua, setelah kita berikhtiar secara maksimal, maka tidak ada pilihan selain bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berserah diri artinya menyerahkan keadaan kita sepenuhnya kepada Allah dengan bersabar dan memperbanyak ibadah, berzikir dan berdoa agar wabah ini segera berakhir. Bersabar juga berarti menahan diri untuk tidak mengunjungi orang lain atau dikunjungi ketika ada yang positif Covid. Sabar juga berarti rela untuk menyerahkan prosesi pengurusan jenazah kepada petugas yang ditunjuk oleh pemerintah sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah. Sebagai penutup khutbah ini, khatib ingin menekankan beberapa hal. Yang pertama, gerakan gebrak masker di seluruh Indonesia dan khususnya yang dilaksanakan serentak di seluruh Aceh pada hari ini, Jumat 4 September 2020 merupakan ajakan dari Bapak Presiden kepada seluruh aparatur pemerintahan dari tingkat pusat sampai tingkat kampung. Alhamdulillah, pada kesempatan ini pemerintah membagikan masker dan brosur serta memasang spanduk sosialisasi ingat Covid, ingat masker di seluruh kampung di Aceh. Ini merupakan contoh usaha kita bersama untuk terus mencegah Covid sampai dengan wabah ini diangkat oleh Allah. Yang kedua, jumlah 1 juta masker yang dapat dibagikan serentak oleh pemerintah di Aceh tentu belum mencukupi. Oleh sebab itu perlu adanya gerakan bersama untuk melanjutkan upaya ini sebagai bentuk tanggung jawab kepemimpinan kita masing-masing sesuai dengan hadis yang maknanya setiap kamu adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan diminta pertanggungjawabannya. Yang ketiga, hal yang paling penting kita ingat untuk mencegah penyebaran Covid semakin meningkat di Aceh selain selalu berikhtiar, berdoa, tawakal kita juga harus selalu ingat COVID, ingat masker. Semoga upaya kita ini diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan pandemi COVID segera berakhir dari bumi Aceh.